Hais lus teev, hais lus, hais tias ntse loj. Hnub no peb mus ntaus ntses pem toj siab los na, tau ib tug ntses, nws kuj tsis loj thiab, nws kuj tsis loj them thiab. Nws muaj yim kiab na, thiab yog tus tij laug no, nws cov ntses na, nws yug na. Hnub no peb tuaj tsham ua si thiab tuaj tsham yawg thiab. Yawg kuj muaj siab kawg na, ntaus tau ib tug ntses loj kawg. Zaum no yog thawj thawj zaug kuv pom tus ntses no loj heev na. Tus ntses no loj kawg li thiab na. Ntawm no mas yog no mas ntawm no na, tus tij laug no thiab mus nrog ntaus na tus ntses no na, tus tij laug no ntaus mas na, ntaus mas ob tug tab sis tus loj li nws muab tso lawm, nws ntshai noj nws muab tso lawm, noj tus me zog xwb. Hais na, rog kawg na cov ntses no na. Nws nquag kawg na, nws nquag kawg, nws pub tau ntses loj zoo kawg. Tus me tuaj tsham kuv muab tus loj noj na. Nws hais tias tus no tus me xwb no na, tshuav tus loj na, tus loj nws muab tso lawm thiab, tias peb noj tsis tas no nws muab tso. Nej xav pom thiab xav noj ntses no los tuaj. Nej pom cov hnyuv luaj, hnyuv miam npua. Loj kawg na cov hnyuv. Thaum ntawd mas yuav muab cov uas qe nej saib na. Ntau tas tas li. Thooj mas yog thooj qe na. Ho lub no mas lub zais na, tus no muaj zais na. Hais tau na. Loj kawg na. Li no xwb na, hnub mam sib ntsib dua na. Yog nqa lub, yog nqa lub, nqa lub yog.